Oh siap. Sebentar ya Pak ya. Dalam ya. Tapi karena tadi anginnya akan menggulung ya. Oke. Dampak berapa ruang Pak? Ya kalau ini yang jelas ini ya ini Tahan. Ruang yang lain itu kenapa Pak? gimana? Ada ruang Ya cuma ada bunyi tapi jadi langsung start. Tadi ya setelah Pak Satpam Rakyat itu. Jam berapa Mas? Tadi sekitar jam 3 sore Pak. Sekitar jam 3 sore. Saat itu hujan beserta angin ya Mas ya? Iya, tadi saya kan berada di perpus lantai 3. Tadi hujan deras, terus ada angin kencang, terus ada kaca, terus kaca di depan perpus tadi pecah sampai pecah. Itu anginnya berapa menit Mas kencangnya? Ya Sekitar. kalau sekitar ya mungkin 10 menitan lah yang kencang-kencangnya itu tadi. Itu angin berembus terus ya Mas, disertai hujan Iya. tadi ya. Itu kaca pecah lantai berapa itu tadi? Yang lantai 3 ya? Lantai 3 ada, lantai 4 juga ada. Terus ya yang saya ketahui itu makanya. Saat kacanya pecah ada suara keras nggak Mas? Ada tadi kayak suara jiar gitu, kayak suara kaca dibanding gitu Mas. Suara kaca dibanding. Itu masih ada mahasiswa di dalam? Kalau pas saya di lantai 3 ada sekitar 15 orangan tadi sekitar. Tapi Sempat panik gitu enggak sih? langsung pada lari menuju ke tengah. dari 15 orang nggak ada yang terluka Aman, Mas ya? nggak ada yang korban ya? terluka. Cuman kaget saja. Oke. Ojo lali lo di follow, like, ambil subscribe sosial media Tribun Muria. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.